Kini temanya no, Wal. Aduh. Orang kini kan sadang banyak, apo, trennyo ko brondong. Wah. Iyo, Bang. Alah, lah bara tahun di Jogja ko? Ampek. 4 tahun. Lah punyo pole, kan? Pole ko, anu, pole ko bahaso Indonesianyo pacar. Oh, pacar. Pacar. Bacewek, eh. Bacewek. Apa dah pandai bana bahasa Indonesia, Bang? Bahasa Indonesia. Nah, bacewek, Bang, eh. Bacewek. Kini lai lu, Bang. Lai. Lai, Bang. Oh, mantap. Tapi abang sabuik tadi, Bang. Ah, apo tu? Dek gara-gara brondong ko. Ayo, awak brondong. Mau awak jauah dah banyo, Bang. Oh, jauah. Tu, lah ado bawaannyo ko dak? Lah merblok, Bang. Lah, ado. Nah, itu namonyo ado di Minang ko lagu nan paten tu, Al. Suai bana lagu tu. Baranampek. Nyo ampia tigo nak yo, Bang. Jadi, kalau ndak salah lagunyo lah. Barana ampek. Ah, bah lagu itu. Cubo lah, cubo, Bang, eh. Cubo, cubo ni mainkan rapnyo, bah lagu itu. Dek awak ndak pandai bahasa Indonesia, Bang, ko, ha. Terbeta-beta aja tu, ya kan? Beta aja tu, ya. Indak ado peh sarato gadih, oi Puan, oi, barana ampek. Den nanti juo, den nanti juo, barana ampek. Den nanti juo, den nanti juo. Itu urang awak, Bang. Itu ndak nanyi kocak kudo pandai kayak ale, Bang. Apo? Ndak nanyi kocak kudo pandai kayak ale, Bang. Kocak pandai tu apo tu yo, Bang? Ndak tahu kalau kocak pandai. Kecek urang tuo-tuo dulu kan, dia awak, Bang, eh. Ya, urang tuo-tuo dulu. Kalau pandiang, ni, nanyi kudo bendi, lun pandiang lah ni. Sahebat-hebat pacu kudo bendi, lun hebat lah. Lun hebat lah. Jadi kalau pakai pacu kudo bendi lah hebat lah. Lun hebat lah, Bang. Nanyi kudo pandai. Ah, kudo pandai. Apo tu ngku kan? Kudo pandai. Ah, tu. Kalau dapek bini jando, dapek plus anjir.